Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws yom, lub sij hawm no kuv los qhia nej mus download lub Tubi no yom, lub uas tải video hauv saum YouTube los yom. Lub no, lub uas nej pom kuv ua ntawm no ne, qhov dawb dawb ntawm no ne, mas nej muaj ib txhia uas tsis muaj yom, ib yam li uas nej yuav maiv tshiab los uas nej lub nws tsis muaj lub no yom, nej lub xov tooj nws tsis muaj lub no ces nej xav kom yus yuav mus tải li cas thiaj tải tau yom. Ces lub no ces nrhiav hauv CH Play tsis muaj na, lub no ces koj yuav tsum tau mus nrhiav lwm qhov na. Ntawm kuv coj peb mus nrhiav ntawm no ne, ntawm lub Google uas nyob kiag ntawm koj lub màn hình no xwb na. Ces peb mus nias rau hauv ne. Peb yuav sau li cas kom nws thiaj tawm, thiaj tawm lub ntawd. Peb sau li no ne, sau li no, sau kiag no, YouTube, sau li, ib yam li nej saib cov kuv sau no ces nej sau li tawm xwb na. Yam li no na. No, no ces nej mus nrhiav xwb na. Nws tawm tuaj li no, tawm tuaj zoo li no na. Ces nej mus nrhiav, ces nej nias lub tải video từ YouTube thế giới di động, ces nej nias lub xub xub thawj saum no na. Tau no ces nej mus nias lub no ces yeej tau na, lub cài đặt uas muaj tus muaj ib peb no na. Tias kuv lub muaj ces kuv tsis raug mus ua yom. Thiab ib qho ntxiv thiab, uas nej rov qab los ntawm no ne, nej thaub rov qab na, ces nws kuj muaj cov ntau nyob rau ntawm no ne, uas nej yuav mus xaiv yom. Ib yam li puas tas nej rov qab mus so rau ntawm no. Ntawm no, ntawm cov muaj YouTube Mate 2.2.9 na. Ib yam li nej mus, nej yog nej tsis mus rau hauv lub ntawd ces nej sau ces tawm no ces nej mus li no xwb. Li no, ces nej mus nias li no, nws yuav tawm tuaj na. Siab ntev vim rau qhov kuv lub mam ua zog lawm. Nws tawm tuaj na. Qhov peb yuav ua tau ces tawm li no na. Tawm li no ces peb yuav mus download no. Ces nyob rau ntawm nej mus download ces nias rau, nws muaj ntau chaw nias na. Ib qho ces nias rau ntawm no na, ib qho ces nias rau ntawm no thiab. Ntawm no, tab sis mas ib qho nws txawv ib ntsis li. Ces kuv coj nej los mus, coj nej mus tải li no xwb yom. Qhov no nws kuj muaj qhia tiếng Việt tiếng Anh no na, mas nws yuav tshwm tiếng Việt rau ntawm no. Nej pom ntawm tải về ne, qhov ntsuab no ne. Về phiên bản này, no nws tsuas yog thông tin phiên bản ntawm cov no xwb. Ces tau na, ces yog nej cov phooj ywg leej twg tsis paub ua no ces saib no ces nej paub na. Rau qhov tos kuv qhia li ntawd vim muaj coob leej ntau tus phooj ywg nug kuv txog qhov ntawd os, tias yuav cas thiaj mus download tau lub ntawd los. Ces kuv twb yeej ua tau ntau tus lub xov tooj muaj lawm ces kuv thiaj los qhia rau peb rau saum YouTube no. Yog leej twg saib nws xyaum tau no ces thov phaj xeeb qha kuv thiab na. Nyob zoo.